Xelkê mehellî behsa mêrk û jinik xeyrê mislîm bin, paşê misilman bibin, yek berî yekî misilman bibe, mêrik misilman be jinik misilman nebe, jinik misilman be mêrik misilman nebe, maneyî nîkahê bi hevdorabûnê nîkaha wan bi îslamiyetê here û nefeqê wan, idê wan, filanê wan ê behsê çi. Belê. Eslema ma'a, mêrk û jinik bi hev re her du jî misilman bûn. Istemerretin nefeqetu, nefeqe dewam dike, nefeqê jinikê li ser mêrik e, lî îstîmrarî nîkahî, çimkî nîkah dewam. Belê. Welew esleme, mêrik misilman bû, we asarret, jinik jî israrê kir li kufrê de, heta inqadetil iddetu, heta idde qediya, we ye jinik jî xeyru kîtabiyet. Çimkî kîtabî be, kîtabiye nîkaha wê ji misilmanê re heram nîne. Yanî misilman nebe jî nîkah bozulmîş nabe, bi dê iddê nayê beklemîşkirinê. Û nefeqe jî dewam e. Ew ka wê dewa îlîşkîya wan bi hev re dewam e, tikîn karin bikin û nefeqe jî dewam dike. Belê. Fela nefeqete, nefeqe ji jinike tune, li nişûziha bi texellufî, çimkî ji îstîmtaa mêrik bi xwe re jê direve, ji bo ku gêrî dimîne ji misilmane diçe. Ew texellufa bi texellufî, bi texellufa ku ji Ji Îslamê gêrî ketiye ya bi texellufa ji ewkê ye, ji îlîşkî ye? Na, ku ji xwe ku mêrik misilman dibe, jinik jî ne ehlî kîtabî ye, dengê bi tê te lê dibe heram, ku dibe heram, jinik misilman nebe nefeqe tune ye. Tamam, xweş. Çimkî mêrî nikare heram wanê. Tamam, çêbû. Çêbû. We în, ev ya ku mêrik misilman bibe. Tamam. We în eslemet fîha. Di iddê da. Di iddê da jinik jî misilman bibe, lem testehîq lî middetî texellufî. Fîl cedîd, di qewlê cedîd de lem testehîq, misteheq nine, jinik misteheqê nefeqê nine, ji bo wî middê ku gêrî maye ji misilmanetiyê re di qewlê cedîd de. Çima? Lîma zikîre, çima yê ku hat zikirkirinê, çimkî men'iyet ji terefê jinikê de ye. Tamam. Çê bû ev? Çimkî ku misilman nebî wekî ku mêrik re bije ez nayêlim tu bê ba min îlîş, nayêlim tu min re îlîşkî. Belê zor. Wel qedîm û qewlê qedîm enneha jinik testehîq û misteheq e. Çima? Lienneha jinik lem tuhdîs şey'en. Tişkî nû ve çênekirî, îcad nekiriye, nebîye engel. We zewcu huwellezî beddele dîne. Mêrik dînê xwe degiş kiriye. We teste a mêrik dîn degiş kiriye. Ê madem wisa ye, we testehîqu min wextîl îslamî qet'a. Ji wexta ku mêrik. Musulman bibe jî qet'î dîsa misteheq e. Misteheqê nefeqe. Misteheqê nefeqê xwe ye. Qedîm wisa. Tabî ev ya qewlê qedîm e, qewlê qedîm di vir de îhtîbal nîne. Belê. Welew eslemet ewelen, jinik ewil misilman bû, fe esleme fîl iddetî, mêrik jî daha jinik di idda de bû, mêrik jinik mêrik jî misilman bû, ew eserre yaxud li ser kufra xwe dewam kir îla înqidaiha heta idde qediya, fela jinikê re nefeqetul iddetî, nefeqê iddê ala sehîh, çimkî mêrik misilman nebîye engelî ji teref mêrik de ye. Belê. Weye fîl ula li middetî texellufî. Di di evê ew megî kî di dor din şiq di vir de. We în eslemet fîya lem tes welew eslemet ewelen fe esleme fîl iddetî. Tamam. Ew ku misliman be. Yaxud jî ew esere ye şiqê didiya ye. E, erê. Ew esere îla înqîdaya. Tamam. Ayrıca divê kî, divê çi? Divê wehye fîl ula ku jinik misilman bibe û mêrik, mêrik misilman be jinikî di idda da, di idda da yê ji mêrik jî misilman bibe. Di ula ev ya nika misteheq e, lî mid ji bo wê midê ku gêrî maye jî dê jinik dîsa mêr, jinik misteheqê heqê Dîsa gere heqê wê bide kê belê. Weqîle la nefeqete liha, nefeqe ji jinikê tune, lienna ehdesetil mani'a minel îstîmtaî. Jinik. Îcad kiriye engelê ji îstîmtaê jinikê îcad kiriye misilman bûye çimkî. Erê. An ne sahîh e. We ucîbe em ê ji cewaba vê gotinê bidin ku dibê jinik mani e, em ê cewaba wî bidin bi enna jinik etet bîma huwe wacibun aleyha tiştê ku ferz e tiştiyê wê de ye gere bike li xweşê Xwedayê xwe wî bi cî aniye. Erê. Ê bi wiya jî fela yesqutu bîhî nefeqetuha Nefeqê wê saqit nabe. Misilmanetiya wê nefeqê wê saqit nabe. Belê. Kema lew eslemet. Na, kema lew sallet ew samet. Ha, kema lew sallet ew samet. Yanî jinik limêj ke, rojî bigre, yanî ji bo ku di limêjê de ye mirik yaxud de bi rojî ye mirik filan, yanî ji bo ku emrê Xwedê bi cî aniye jinik di vî halî de nikare temettuê bike, ê qey di vî halî de nikare nefeqê wê ke jinik ber na, ji bo jinik emrê Xwedê bi cî aniye. Sebir bike heta îşê xwe biqedîne. Belê. We în irteddet. Eger jinik ji dîn derket, fela nefeqete leha, nefeqe ji jinikê re tune. Belê. We în eslemet fîl iddetî, welew di idda de misilman bibe jî dîsa nefeqe jê tune. Çima? Lî nişûzîha bî riddetî, bi rîddetê biye engel ji bo îstîmtaa mêrik pê re. Di wî sûreyê di wî di wî sûreyê Riddetê de tune jê re ne wisa? Erê. We testehiqu min weqtil îslamî fil iddetî. Piştî ku idde de musulman bû pê va endî. Îca ama ku dewam bike hetanî idde biqede. Ji xwe jî lê me'l nabe. Ji xwe jinik dibe bayîne. Belê ji xwe. Dibe bayîne. Belê. Ku bû mayîne, îca ew ê çawa çê bibe? Jinik cardin misilman bibe, tabî îro hukmê şer'î tune ne. Jinik cardin misilman bibe, ew ê nîkahekî nû bê çêkirin. Nîkahekî nû bê çêkirin. Belê. Ve în irtedde zewcu feleha jinikê re heye eleyhî li ser mêrûyek nefeqetul îddetî lienna jinik lem tuhdîs şey'en tişkî peyda neke engel ki ji teref wê re tune ye. Ev qewlê di diya ye. Na na ev ya îca we în hetana jinik yanî mêrik misilman dibû jinik dima ya di vir de mêrik ji dîn derket. Ha tamam. Mêrik ji dîn derê. Wê gavê felaha jinikê re ye eleyh li ser mêrik nefeqetul iddetî lienna jinik lem tuhdîs şey'en jinikê tiştî îcad nekiriye we zewcu huwellezî ehdese riddete Belê. ewî riddetê îcad kiriye engel ji terefê wî de ye feqet lienna lem ji terefê wî de ye ê wê gavê nefeqê jinikê sabit e ji siyê wî de. Tabi tabi. Welew irtedda ma'a, eger her du bi hev re el'iyadu billah ji dîn derkevin, fela nefeqete, nefeqe di navbeyna wan de tune ye û îlîşkiya wan jî bi hev re nayê be. Belê. Qalehu l-Bexewî we qale r-Rafi'î we yeşbehu en yecî'e fîhî xîlafun. Yanî benzere ku tê de îxtîlafekî hebe, çimkî her du jî wek hev du ne, yanî engelî ji her du terefa de ye. Belê. Piştî ji her du terefa ye, Sebeb jinik tenê nîne, bira nefeqeyê bide îcar. Belê. Ve sekete aleyhil musennîfu, musennîf jî serê sekiniye yanî. Belê. Serê dengê xwe nekiriye. Feqet di vir de tişkî bibêjim yanî genel olarak eger di îslamê de di berî dewra îslamê di dewra îslamê de em negihîştinekê ama di wê dewrê de ji bo dûrimê ewa Mesela mêrik û jinik îro her du ji dîn derkevin, mêrik ji dîn derkeve, jinika tayîs e, mêrika tayîs yanî halbukî îlîşkî wan bi hevdu re heram in dayî dîn tune filan ê yekî heye ê yekî tune ê her duya car heye tune ê yekî heye ê yekî tune yanî evana tev ji îslamê derin bi bal vîya weyva îro di vî bilga me de mesela. Eger îslam dewletêkî hebûna ew ê ji bo ku mêrik û jinik bi hevdu re heta ku ya misilman nebin ya xwe de bi awakî nebe û ji bo bi hevdu re heramiyê nekin ew ê ji wan re cîkî çêkirina yani engelkî çêkirina ji bo gilîşkiya wan. Ê wana tun in elîyazû bîllah welhasil. Ya Rabbî tu me ji kufrê xelas kî, tu me tateqlîkî mezin ê. Amîn ez kerem ke ez biram. Ev ya mesela bira qediya. Muherrematên nîkah em ji hev filetîn. Erê. Ya Rabbî tu bi kesê nedî yasakmişkirinê zehmet e haya pirê însan haya wan ji wan tune ku efendim poşmanbûna di nîkahê de wel î'fafî û îffet temîz paqij we nîkahel ebdî nîkaha ebdê yanî mesela bitirse ji xerabiyê û ya vêka nîkaha ebdê bike mesela behsa van awayê. Îza wecede ehadu zewceyni bil axerî cununen mutbîqen ew muteqatî'en. Mêrik bi jinikê re, jinik bi mêrik re bibîne ku cunûdekî, dînekî ku qe hişê wî nayê serê wî. Mutbîqen. Ew muteqatî'en, ara sira dîn dibe, ara sira jî hişê wî tê serê. Weya mêrik bi jinikê re, jinik bi mêrikê re bibîne cuzam. Wewe cuzam illetun nexweşîn ke yehmerru mîna el-udû, eda jê sor dibe, sime yesweddu pêda reş dibe, sime yeteqatta'u perçe dibe we yetenaseru tê xwarin. Ev ya cuzam. Ev ê cuzamê berê digotin çi? Ev ya ew a, ev rîşa mervxur ku dibêjin ew. Rîşa mervxur e belê. Ew beres e. Ew beres, beyadun şedîdun mubqi'un. Beyadekî pir spîkayîkî pir şiddetî heqîqeten hene yanî wisa hene test û mestê wan. Mubqi'un yanî wisa qalkê canê wan radibe. Mubqi'un nuqtê reş tê te de. Nuqtê reş, belê. He. Awê gavê dîsa jî ev jî yanî merc hem nefretê dike aw. Ne wisa? Tam normal nene yanî. Belê. Ew wecedaha mewcûdî jinikê bibe kî ku retqa e. Yanî cî ilişkiyê goşt tê de heye qapalî ye. Tamam. Ew qerna e we ya xwe de esiyê ye. Belê. Ey îbareyê xwe bi karî bixwîne. Ey munsedden mehellel cîmaî mînha. Tamam. Ey munsedden mehellul cîmaî. Erê. Mînha. Mehellê cîmaê jinikê qapalî ye fîl ewwelî di retqayê de, bîlehmî. Belê. Û goşt. Ev yek me eyn me jî wisa rast bû. Belê belê. We fî sanî bî ezmî. We fî sanî di qernayê de bî ezmî. Tamam. Bi goşt. We qîle bî lehmîn bi goşt we yexrucul bewlu mîn suqebetin dayîqetin fî bi suqebekî teng tê de îdrar tê. Belê belê. Ev ya ev ya eyvaha nêka qerna û retqa pîrek. Tamam. Hema îca mêrik ew wecede tu cinikê dî ku mêrikê wê enîn e. Demêr e. Belê. Ey acîz an el wetî. Tamam. Nikare îlîşkî bike. Ew mecbûr ben ey meqtû'e vekerî jê kirine. Tamam. Wekî mêrikê ku jê kirine xeber bide. Belê. Sebete lil wacidî el xiyarû. Ew jê ku mewcûdî bibê ku zilamê wê yaxud pîreka wî di vê dûrmê de, pîreka wê retqa û qirna ye û ya ku pîrek bi mewcûdî zilamê xwe bibe kî ku nemêr û jêkirî ye, sabit dibe jê re xiyar. Fî fesxî nîkahî, nîkaha xwe fesx bike, lî fewatil îstimtaî, çimkî nikare pê re bi hevdu re îlîşkî bike. Belê. El meqsûdî minhu û meqsûde ji nîkahê bî wahidî mîmma zikir îca fesx bike bî wahidî mîmma zikir. Belê. Yek ji wan tiştê ku me gotin pîrekê de retqa û qerna di zilamê de enîn û mecbûr. Belê. Wa hekel îmamu apo îmamê heremeyna hîkayet kiriye en şeyxîhî ji şeyxê xwe rê hîkayet kiriye em şeyxê wî kî ye wele. Belê. Enne ewailel cuzami wel barasi la yusbitul xiyare. Belê. Ewelê va her du nexweşîna çi bi zilam çi bi pîrekê re hebe, nexweşî wî ya bi her duya re jî hebe, nexweşî wî ev Xiyarê îsbat nake, belê. Xiyarê, xiyarê. Dibe ku pê jê belê jê baş. Halî belkî jinik poşman nebe ya mêrik poşman nebe nabe yanî îla gere şa biqetin çikî wisa tune. Belê. Yanî ku biqetin heqekî heye. Belê belê. Ve innema yusbîtu ewelna el mustehkemu. A ku tam têra cî girtiye. Ve huwe, we dibêje ji xwe rehet e îbara axir e. Fîl cuzamî bî teqetuî. Tamam. Perçe bê xwarê. Ve tereddede eyil îmamu fî zalike. Îmamê Herxocîye wa gotiye îmam tereddudê kiriye. Ve qale gotiye yecuzu en yektefîye bi îswidadil udwî. Ney heta ku tam. Goştî perçe bibe jî na ema reşbûnê bibîne yeterlî ye belê. Reşbûnê bûne di reşbûnê şûna artık tê xwarê. Belê. Îbarê xwe dikarî bixwînî. Belê zona. Me got bil îswidad al udwî we hekeme ehlul besaîr. Bir deqe bi îswidad al udwî we hukmî ehlul besaîr. Ha we hukmî ehlul besaîr e. Bi hukmê ehlê basîretê bila lê binêrin. Û yanî weka doxtor muxtor a. Tabî. Bi îstihkamil illetê ku tam illet bîye mustehkem, wê gavê ji bo kar. Belê. Ve qewlul musennif fî sebete, qewlê musennifê gotiye ku ku wecede ehedul zewceynî bil axirî cunûnen cuzamen berasen ew wecedeha Sebete el xiyaru, gotiye sebet. Gotiye sebete el xiyaru, sebete. Îza. Na ez olan. Îza wecede, îza wecede sebeta. Sebete el xiyaru cewabun li îza el muqeddereti. A, îza, erê, loma îza li wê muqedder kira. Îza wecede sebete. Sebete el xiyaru. Te di vir de çi heye apo Newewî îza naniye, apo mehellî îzayê aniye, ewî jî dibê li wê derê îza miqedder e, ev sebeteyê cewaba wê îza miqedder e. Erê belê. Ev miqedderê qeble wecede. Erê belê. Ji xwe eynî wî jî Çima jî em miqedder dikin? Li yertebîtel kelamu jî. Yanî dibên em jî nehwî ne ha. Eynî belê belê. Yanî apo mehellî dibê ez jî nehwî me. Erê belê çi. Ve qewlu liyertebîtel kelamu ve qewlu wecede ehedu zewceynî ew de ewelê kelamê ev e. Îlâ axirîhî wecede ehedu zewceynî îlâ axirîhî ev yanê ke e'emmu min en yekûne bîhî eybun mîslî ma wecedehu bîl axerî gote yek bi yekê va bibîne. Yanî çi di her duya de jî hebe û çi di yekî de hebe çi di yekî de tune. Her derece hamtir. Qewlê wecede ehedu zewceynî ev ya, îla heta dawî sebetel xiyarû ku dibêje, e'emmu min en yekûne bîhî bi mêrik eybun mîsle ma wecedehu bil axerî. Yanî tiştê ku mêrik re heye bi jinikê re jî heye. Belê belê. Bi en kana meczûmanî. Meczûmeynî. Bi en kana meczûmeynî. Meczûmanî nîne ew. A meczûmeynî. A min xerab nîye a. Belê. Ew a beraseynî ya her du beraslî ne. Ew la ya yek ji wan. Wa sahîh. Sahîh e belê. Sahîh e rast e yanî. Weqîle Ez ziman deqekî deqekî bi en kana meczûmeynîn ew ebreseynîn ew la we huwe sahîhun. Bi en kana her du meczûm. Tamam. Her du ebres ew la ya her du na yeko yeko ye. We evê gotina sahîh rast xweş e. Ne wisa. Ew ew ez ulan. We qewluhu e'emin dibe xeberî wî. Îja we huwe sahîhun dibe çi? Îja. E'em min en yekûne bî eybun mislu ma wucide bil axerî bi en kâne meczûmeyn ew abreseyn We qewluhu wecede ehedu zewceynî bil axerî ev ya îlâ axirî e'emmu min en yekûne bî eybun misle ma wecedehu bil axerî eynî eyba wan yek be. Tamam. Ew cuzam, ew cuzam, ew filan, ew bê bi ebres, ew ebres. Tamam. Bi en kana meczûmeynî ew abreseynî her du ne, ew la ya her du nînî yek ve yek ve. Yek heye yek tune, ya yek cuzam e yek ebres e. Ya we sahîh ne vê gotina rast. وهو راجع بال أو كفاية. وهو آوی گوتنا کو آوی عمومیتا کته ده یا ده عامیت آنکا صحیح. بله. وقيل قيل قلت إن وجد به مثل عيبه من الجذام أو البرص قدرا وفحشا. هردو عيني نخوشنا ووكب آه يكي زيادة نه. فلا خيار له خيار يكي تنية. كما لتساويهم هردو وكب. إذا ورد بقولا رد لو ما كم دوا صحيح يعني بعموم صحيح. فهو ردت هي الأرض وردت نوم. ورد. وأجيب آمن. ورد بأن الإنسان يعني أعطى ورد أم وأجيب يا تمام تشكينا إيه. الله ليس يا رد لا أخويا دمنا. يعني تمام فرقتنا عين يلو تمام معناته تفهمين. يعني معناه صحيح. ورد بأن الإنسان يعاف من غيره ما لا يعافه من نفسه. تمام. يعني تشتكي دو خدا عيني وعيبا ببينا جي عاجزي ناكي أما كد هوالي خدا ببينا عاجزي جي. أو إعفاف نجع فتيا ظلام الجوري درباسو باب الخيار والإعفاف نجع فتيا. أديا إعفاف يعافو يعني بوزي خوشي عاجزيت كنفرتك كوسات بيسمع. أبا جوري جي نجع بيا. كيجا؟ أو كدر باص بو سري باش. لا مثلا إعفافي ولا بريم ما يبي. إيه تمام. أمين عبادة أنا مع عبادة قدر يكي كان بكنا إعفافي. تمام. تيجي سري كتابي هذا تمام. باب الخيار أخيار يبقى هي ولا إعفاف. إيه تمام. تمام. أما المجنونان يعني هذا من الدين شركتي. يعني فيتحزل الاختيار من لهما. فايدة اختياري. يعني مش هدي راجي من ترسلنا. çünkü her bir dinin ihtiyarı هدي. بله. Ancak veliye olacak. بله. أنا أوجي واجب. أي بابا دوام كنا. بابا دوام كنا. صدق. صدق. فيتعذر لهم الخيار. إيه تمام خيار جوارا ممنوع نكايم إمكانسة چون اختیاری آوان تنه. طبعا. اختیاری آوان تنه ایجاد دوام بکن یا بشه بخد. بله. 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 ولو وجدوا خنصا واضحا بالذكورة ولو أفتشوا فلا خيار له لا ولو وجده خنصا واضحا ملك ديك يا جنك ديك زلامه يا ملك ديك بيرك خنصا مشكلة. ولو وجده كل قولي دبيجا ملك ديتيا كل بيرك خنصا مشكلة. ولو وجده خنصا واضحا بالذكورة أو الأنوثة. طبعا فلا خيار له في الأصل. بله. يعني يك بكي جرى بيضرب بينه ملك جنك ربنا جنك ملك رب. بله. يعني ولو وجد كل واحد منهما هو أضاد ببناء خنصة واضحا بالذكورة أو الأنوثة. يعني خنصة أو يا ميرانياي يا بيركياوي بابلية فلا خيار له. نكرا خوش ما مبات شما؟ لأن ما به من زيادة ثقبة في الرجل أو سلعة في المرأة لا تفوت مقصود النكاح. معنى يعني مالك بتشكي بجنك هي يا جنك ديكو أفندم ولقاكي مالك راهي وش هذا جذيارة نكرة أكتنا خيارتنا كما چمكي مقصودة نكاح إلشكية بنافوت. مال شيد مال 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 مالش هبدو نفرتك يا يعني الشريعة تشكي آية يا زلمة يعني بشتكي احتياجي بيت تأمين كرن احتياجي بيت تأمين كرن عندي جرب هذا درباس كنا. وثاني له الخيار بذلك لنفرة الطبيعة. مال وسواء أوضح بعلامة قطعية. وضح أظن أمنا أو أوضح نينا. أوضح. وضح وضح. أوضح. ألفتنا وضح بعلامة قطعية. آمن أوكي آمن أليفة. ليس سواء أوضح بعلامة قطعية كالولادة وولدتي دوم شبو وهكذا ما بيرك. أو ظنية يا شبهة. أم باختيار. شواني بولادة أظن؟ ها؟ شو بولادة يعني قطعية؟ وقتا کو ولادت چه بوی جنکی demek ki merik jî mêre jinik jî demek jine. قطعية بله. Liye daha çiki nemak. Tamam. أو ظنية. شبه علامتك ظني. أم باختباره. بله. باختبار كل واحد كمان شيء آخر. اختبار يا اختياره. اختباره. خوش. Tamam. اختبار خبر داینه. Yani bedeneme kirine. Deneme kirine. Xeber deneme yani. Ama المشكل kokden nebeli. Yani Ha mere ya jine. Ne gulamtiyayı beliye ne pilektiyayı beliye. Bele. فلا يسع نكاحه نكاحه صحيح. Bele. فلو حدث به عبد عقد حدث به بعد العقد عيب. عيب داري بمركبة شيء بو بشي عقد نكاحي. تمام. تغير كيف أخويا لحصول الضرر به شم يزرع بمركبة شيء سواء حدث قبل الدخول أم بعده. ماله. شد بشتي دخولي دا تشد بري دخولي دا شيء بها أوك. جنك كيف أخويا؟ ماله. بوزمشكا يا بوزمشكا. ماله. بوزمشكا يا بوزمشكا. ولو جبت ذكره ثبت لها الخيار في الأصح. ماله. أجاكو ميركي بيجي كرني. أنا عورتي بيجي كرن. ماله. ثبت لها الخيار شنكرة بوشمانية هي في الأصح كالمستأجر. وكي إنسان كي ما خاني جربك. إذا خربت دار المستأجرة خانه کرکری خراب به اوی گاوی اجاره جی فسخ. بله. یعنی اجاره میک فسخ. این خانه کری به مثلا وقت دپرم چی؟ خانه یا خرابو و یا خراب کرنی هات اوی هات durma. گوندی مملک کارت رونه. بله. رونه. اوی گاوی اجاره خود فسخ بکه فسخ. آخر خسار مثلا آخر خسار دیه. بخلاف المشتري إذا عيب المبيع قبل القبض. ماله. يعني مالك فروت يده أبي مالك عيب بيه دبري ملك قبضك كريه أما هي قبضك. مثلا الله قروشم ديالم دك محافظة محافظك تكيم خان يخو فروت فريق غير edi فريق da ama o arada hemleri kapısına giriyor depremci. قبل القبض. يعني كاتشية إذا عيب المبيع قبل القبض فإنه قابض لحقه. حقه قرآن قبض. يعني هو يجري فريق يجري بالسنة. أنا نستنابج. ليه؟ هذه فإنه قابض لحقه. إذا عيب المبيع قبل القبض فإنه قابض لحقه. يعني بحقه أو عيب بالسنة. أو حقه قرآن قابض أو يا مني أو يا فسخ تكر إيجاري. كالمستأجرة إذا خربت دار المستأجرة بتخريب كرني إيجاري فسخ تكر. يعني إيجارات مخيرة. فقط يعني كم مرك فروتيا ويا براجرتيا لبام بايعي قبض أبشرية. إذا عيب المبيع قبل القبض فإنه قابض لحقه. يعني أو حق خرا قابضة. Yanî mal hatiye firotan hindî ew ê heqê xwe bistîne û mal gerî nayê. Dewala gerî tê. Êlê Çünkü heyfdarî fe innehu qabidun li heqî fe innehu qabidun li heqî ji kê re divê? La sebir bike evî kelîmê ez cî kitab cêbine re. Divê kî welew hedese bî eyb ne were. Belê. Heta kî sebir bike. Welew hedese bî eyb. تخيرت قبل الدخول فيما بعده على الأصل لحصول الضرر به كالمقاوم مع أنه لا خلاص. إيه. بله بله. Belê çawa çêbû? وإذا عيب المبيع قبل القبض وإذا عيب المبيع قبل القبض راضيا يعني مشتري وقتك عيب مبيع قبض بري قبض مشتري عيب دار بك فإنه قابض لحقه حقه ولا قبض. Yani ew ê em ê ew ê bayî ji heqê xwe re qabid e. مشتري حقه ولا قابض. Çawa yanî? Binê da pêşin de ewa çi ye? Welew hedese bî eybin Tamam. jinikê tipê jê nekiriye ji mêrik nekiriye. Tamam. Ama peyda biye jê çêbiye Tamam. texeyyere. Tamam. Jinik bi kêfa xwe ye. Tamam. Çima li husulê dararê bî sewam hedese qeble duxul em ba'dehu. Tamam. Baş. Tamam. Welew cubbet zekeru sebete leha el xiyaru xulasa. Kel wekî çi? Kel müsteciri. Tamam. Wekî yekî Xanî kirê bike îza xuribe dar el musteceret. خرب دار المستاجرة تخريب دار خاني خراب خاني وإلى أو فسد يعني إيجار فسد. Belê. بخلاف المشتري إذا عيب المبيع مشتري مالكي كري وتهي قد نكي هل باوكي أو تكبكي ميشنكي كري يعني ولا هبدو فريوي دايكي وهيتا نقرت جميرك نشتن دي جبابدو المشتم تكبر قابتا بيشي وشو كيبا يكت كيبا وشكيا بو عيبدار. Tamam. تعيبدار كت مشتري تعيبدار كت. Tamam. تحقيق قبض كير قبض نكت. Yani xuye mal e fe innehu xuye mal qabilun li haqqi. Xuye mal bayî qabilun li haqqi. لأنه المشتري قابض لحقه حقه خرا قابضه اي قبض مجبور تشتري ده. Haqqi wî derken yani ew ê mebî'ê qebûl bike. Yani şi çünkü wî ya. İnnehu qabilun li haqqi ji ma tam rûnane ji müşterî. Belki divê المشتري بالتعيب قابض لحقه. بالتعييب قابض لحقه. Çawa qabilun li haqqi? المشتري وقتك مشتري وقتك مبيعي عيدار بك حقي خد قرتيه دمك حقي خد قرت دمك هو القص مكي تجي Tamam. تجي بايعتي تني. Tamam ez. Evet. تخيرت إلى أنة بعد الدخول. Belê. إلا نمراني حاصل ببد بشتي دخول ده فلا خيار لها بها بعنته لأنها عرفت قدرته على الوطن. لأن بازاني كميرك تمام تماما ووصلت إلى حقها منه يستحق ميرك. أما وأنا أوابية بلكي نخوشين كي اسميت باش. Belê. أما بجيكرم ما جيكرم باش من أيتني. Belê sana. بخلاف الجب على الأصح لأنه الجب يورث اليأس عن الوقت. Belê. لما أميد جوابي kesilmiş bu çu. Belê. والعنة قد يرجى زواله. Mene. Nemêranî be cana belkî îlac mîlac na baş bû. Mene jina. Îlaca vê îşî heye Seyda? Walla bira ez pê nizanim mana ez bêjim heye ez çi zanim tu tiştî kire stiyê min kî ku ji binî dernayê min kî çi zanim ez. Meriv anca tiştê ewa kurê mala kamil zane. Wisa. Bira yani okey. Mele. Cîranê mala Medenî belê. Ew hedese biya eybün. Belê. He? Ew hedese biya eybün. Belê. Texeyyere fil cedîd. Belê. Eyîca bi jinikê ve eybadarî kî çêbibe mêrik bi kêfa xwe ye. Belê. Sewan qeble duxûl ew ba'dehu kema lew hedese bîhî çawa ku mêrik ve çêbibe. Belê. Wel qedîmu la xiyare lehu çima li temekkunî minel xelasî bit-telaq. Kare wê berde. Kare berde. Belê. Ve du'ife ev yê hatiye daîfkirinî bi tederrurî bi nisfi sîdaq. Ha, ew kulî. Ya ku berde ew e gerek ya ew bide. Mehra wê. Ya ku fesx be nîvê bide ya tevê bide ha. Ama ku bi ew kê be bi yanî. Bi nisfi sîdaqî ew kulî. Erê. Belê zulam. Bes e zulam. Bes e. Wela xiyare lî. Esabekumullahu xeyren kesîra.